Iman tan ase tai la pet bi sabi toh. Pathor chua nishina ase. Aro main toh tai komor para bikhai para bohibo napari kena aram para na eman dukh pa ase etu. Hi, sati khan. Sob bhal ase na? Acha, Isor morom para kun bi enika kiba dukh napai kena aji bi apni khan la osor te ahi ase. To brother, apni khan jani ase, brother Alokito. To moi tai laga video kali porson ani dia time te apni khan la samne te apni khan para bishi tai ke morom kuri di kena, tai la maiki tu ase, tai etu ase, aro etu tai laga dada. To tai bohibo bi napari kena enika komor khan para bikha para na. Main tu moi utu din koise na cancer ase. Hoile tai laga ki cancer ase, nohoile bi ki main ase etu moi bi kobole pahori jaise. To kunba toh hudi thakise etu karne tai toh lungs bi phuli ase koise na, lungs problem, aro liver koa, liver problem, aro plus liver phuli ase koa, aro lungs te pani bi olop olop jama hoi ase, enika huni ase tai la problem toh. To dusra eku kotha nokura ke te, first of all, apni khan ke bishi thanks janai di ase. Moi para scanner aro GPay number dia time te apni khan para brother ke poisa pathai dia. From Naga Moto Vlogger family. Apni khan na, apni khan moi la family ase. Apni khan para tai ke pathai dia toh amount toh exact aise ki 53,270 rupees. 53,270 rupees. Etu aise amount tu. Ekbar ulai kena dekhai dibo apni khan ke. Poisa tu enika ase. Etu 53,270 rupees. Etu tu tai la maiki la hat te rakhi dibo. Etu YouTube family khan para duijon ke pathai dia ase. To etu tu bishi thanks hoise. 1 taka para loi kena 1000 tak kun manu kun kun para tai duijon ke morom kuri di kena enika poisa pathai dise. Moi khan tu apni khan ke wapas dibole eku bi nai. Hoile Isor para dangor blessing apni khan la upor te pathai dibo koi kena dangor biswas rakhi kena ase. To koa nishina sabi. Eta tai etu liver tu phuli ase koise, problem hoi ase, cancer aro etu plus tai laga lungs bi pani jama hua nishina ase, mane hua nishina nohoi kena pani jama hoi ase koise. To bitor para sukabole dawai dibo na ki kuribo na, etu tu eta tu aro result aha piche te he janibo. Hoile bi khali ekbar banai di kena etu bi nohobo, etu karne last bar mane etu final na. Aro scanner ekbar hali di ase moi, scanner tu eti di kena ase, GPay number eti di kena ase, hoile bi moi hodai koi thaka nishina, morom para, para tak scanner te pathai dibi, kele GPay te tu limited hoi jai na, hoile scanner te tu unlimited ase, etu karne ete pathai dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro kunba brother para koi thakise ki comment section te, kun kun para kiman kiman amount dise, etu bi video te koi dile bishi bhal ase enika koise, hoile bi sabi, ekjon, duijon, 10 jon, 100 manu para patha nohoi to. 1 taka para 2 taka, 3 taka enika bi ahi thake to more than 1000 manu para pathaise. Etu khan laga naam loi thakise koile to 3-4 ghanta bi video khatam nohobo etu to. Etu karne eki logote koi di ase ki 1 taka hobi, 1000 hobi, apni khan Isor laga naam loi kena tai duijon laga family te etu poisa pathai dia to bishi thanks. Isor para apni khan ke dangor blessing dibo. Aro tai la maiki etu ase, apni bi moi la viewers khan ke ekta duita kotha koi dibi. First, dada ke bishi thanks di ase. Tai para ami jun eman dukh thaka time te tai para enka mota moi jun ke bishi modot kurise. Aro apni khan bi dada la family khan ke prarthana te yaad kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Aro viewers khan kiman jun para mota moi jun ke eman modot kuri dise. Bishi dangor thanks di ase. Aro ami jun toh apni khan ke eku dibole nai, hoile bi ami khan la prarthana te apni khan ke yaad kuri thakibo di ase apni khan ke. Thank you so much, sister. To koa nishina, aram para bohibo napari kena enika eman dukh kuri kena bohi ase, kandibole bi mon jai, upai nai, sabi. Hoile bi ki kuribo, moi khan toh upai nai na. Etu karne apni khan laga blessing etu para etia treatment continue thakibo. Plus aro apni khan para kiman tai duijon ke morom kuribo, 100 hobi, 1000 hobi, kiman kiman hobi, apni khan aro prarthana kuri kena tai duijon ke pathai dibi koi kena enika request kuri ase. To aro ek din dui din rukhi kena tai duijon la final update apni khan laga osor te anibo. To ek din dui din rukha time te hoile bi apni khan, tai khan to hospital te enika thakibo, ghuma time te olop hoile bi tai duijon la family karne prarthana kuri kena humai dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aji moi la video to ite pra he end kuri lobo. Morom pra like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log hobo dei cho. Bye bye.